Querido televidente, amante de deporte feliz, ya más anoche, bon simán, te deseo de mi amigo Cipriano Alessandro Macayo también a la vez. Te llamamos bon venido, programa favorito, porque el deporte en la televisión es único. Un programa deportivo en la televisión aquí en el canal deportivo, canal 4, North Space Television. Cuesta Sports for You, Deporte Papo, con mi amigo Cipriano Alessandro Macayo. A ver, trobe, un programa sumamente interesante, tanto en el terreno local como en terreno internacional, con cosas sumamente interesantes que están sucediendo. Tanto manera, vos aquí lanzó, vos estás ganando todo lo que está sucediendo para lo que es deporte, especialmente deporte para lo que es el terreno local. Para vos estar tranquilo, disfrutando de una agenda, para lo que vos esperas, aquí en la Hoffi Fidel, ya sabrá, está teniendo un día para leyenda, nos organizar para Michelin, nos vamos a conversar con Michelin Heiliger, organizando con un su comisión para el pelotero de antes el leyenda, ¿no? Naturalmente el ministro Stefan Heidoni Deporte también estaba presente para ir a palabra, ¿no? El baluarte, ¿no? El leyenda, ¿no? Aquí. Yo le estoy profar allá en América con Major League Baseball, yo le estoy profar con su equipo de Colorado Rockies caliente, de en gran forma con Colorado Rockies, me costó a menos que pisaba con Mr. John. Mr. Johnny Santa María, hace día de la está Jonathan Scope, Mr. Johnny Santa María también, con su equipo de Detroit Tigers, anto Mr. 400. Con Kenny Jansen, con su equipo de Boston Red Sox, también nos timpamos allá en América. Pero lo que es internacional, ¿eh? Nos miramos en la selección, un gano allá en Holanda, Feyenoord contra el equipo de FC Emmen, entonces nos timpamos en América. La bestia en Ancora, carrera de caballo, nos timpamos allá en América, nos timpamos final de tenis, que tomó lugar allá en Italia, para lo que está Damasán, con Ajunga. Interesante. Anto, ayo, seguele. Los Ángeles Lakers con LeBron James, sweep, basura acá ahí. Anto, nos tiene para hacer dos boxeos. Nos da parte moqueta, a ver, nos da parte golpe, a ver, pues nos cierra el programa. Nos tiene dos boxeos para vos. Sumamente interesante. Es aquí uno controversial. Camino con Lomachenko. Esto brinda contra de genio. Nos sigue guinan. Nos revisamos qué que debe suceder, qué pasa para lo que está el boxeo aquí. Pero, yo de una manera siempre. Se ha ido para nuestra agenda, para sentir tranquilo, relajar y disfrutar. Pero por mí que nos arranca salir, de manera siempre permitirme cumplir con la visión y misión de nuestro país, Television. No nos back. Nos arranca salir con Deporte Papo, Sports for You, con mi exhibidor, Alexander Macaya. Nuestro país, Television, es un canal para comunidad y este acuerdo traja dor de comunidad. Nos visión está para llegar a un país habitat para gente preparada. Culto, salud, feliz y con ánimo para seguir trapa engrandecer junto y pida barranca aquí con nos turta estima así na tanto. Y nos misión está recobrar nos norma y valor nan. Traer el respeto mutuo y convivencia social y amical. Y construir back nation building. Esta reconocer diversidad. Y yo ando un buen mini back then sport for you deporte para ver llamar esta noche para mi servidor Alessandro Macaya. Entonces, como sabemos, a ver, nos tiene invitado en el estudio. Ah, nos tiene un señor que nos trabaja y conversa con él. Está participar en el triatlón. Triatlón significa como si está un full atleta. Vamos a hacer triatlón, vamos a tener un landa, corre más que corre en la pilla. No así juega más, que menos tiene un señor que no sabe conversar con él, un señor que yo le voy, porque tiene de quien y porque sabe también su historia. Jonan, por lo menos no se han casado con el deporte local, la misma palabra de felicitación de Hopi Competencia, aquel encontrado de ABCS, en la Fananga Lombard Park, equipo de Swift, a título de campeón con el equipo de Sicosa, la gana Sicosa como subcampeón, en la Liga 50 Plus, en la República Dominicana, en la Punta Cana, equipo de Corsau, con el equipo de Josta, que era como campeón, en la Bonera de 50 Plus, ABC 50 Plus, equipo de Banserio de Corsau, contra de Malens en final, Banserio como campeón, para bien, natura equipo de Corsau, que representa a Corsau dignamente de exterior. Jonan, ya sabrá, está teniendo un course great, un happening más bonito también se organiza para Michelin Heiliger junto con su comitiva, allá en Hoffi Fidel, camina a buscar un homenaje a Legends. ¿Qué es Legends? Leyenda, na, nos ex pelotero de antes, estaba algo que tú no estás papiando, dije que tú vas a ver. Hopi Grady, mira, es cara nan con una young, o estaba gritando el nombre de estadio de Ref, gritando el nombre de estadio de SDK, nos pelotero, na, nos beisbolero, na. Entonces nos vamos a conversar con Michelin Heiliger. Vamos a escuchar qué es que tú indivisas. A ver, nos está aquí en un momento para nos realizar con reconocimiento de gente, no está así, es gente como Mr. Tata.
Si a vos no perdona vos mes el reconocimiento de quien vota, entonces el reconocimiento de otro no tiene ningún valor agregado. Fama dona de gente de manera flama. Esta paga un día, ahora no tiene más mester de boca. Mi abintende y mira que vos vives tan entero que topa, topa otro y en la nostalgia talanta cabeza y siempre vos portende en mes un grito interno que te hace su salida externamente. Esta, tan entero, solo nos la topa, y esa no por. Pero ahora, me dio una palabra cortico de encorajamiento para nos, no para vos, pero para nos. Nunca sentí falta de elogio, nunca sentí falta de aplauso, nunca sentí falta de grito nan de gozo de otro nan para lo que hago, así para nan te contento. Si hago a duna lo que vos me espera a duna, si hago a sacrificar vos tiempo y ejerciendo vos talento y así a duna todo lo que vos estaba por, significa que hago a vos me espera feliz y contento para lo que va a invertir ayer. Hago a vos me espera realizar el aplauso y elogio de ayer para vos esfuerzo nan, estaba la recompensa de hago y jamás no por va a perder y ni un gente por roba nan. Béisbol a través de Ayana atrece alegría grande y gozo inexplicable dor de Bosnán para su aficionado, gente tabata viva con Bosnán. Cuando Bosnán no te acuerda el estadio de ref completamente lleno, no para fútbol, sino para nos béisbol. Un partido electrizante y emocionante, con jugador de clase, lleno de talento y habilidad. Ese ahí tabata Bosnán. Me te convencí que Bosnán tarea tabata, preparar camino y construir trapi para la siguiente generación por avanzar. Bosnán me se recordaba Bosnán propio hazaña, Bosnán talento y esfuerzo. Esa que es suficiente para Bosnán me esforjar y goza internamente. Cada generación te acorda cosas de una generación. Pero es bendición de tu generación que te queda grabada, es un camino de generación que te va a traer trapi para la siguiente generación por subir y crecer. Tu generación con la habilidad de traer trapi te ayuda a estancar el desarrollo de la siguiente generación. Béisbol acorzó después de Bozo a conocer un desarrollo enorme. Jamás no por la habilidad. Guarda Bosnán mes Kiko Bosnán ajas. Te ayuda Bosnán recordar Kiko Bosnán aduna para adelante de vos deporte y desarrollo de la siguiente generación. No te ñuene adunabo. Vos talento, gente por ayudar a desarrollar, es aquí, pero es un po invertir el talento de vos es todopoderoso. Ahora no estopa otro na otro entiero, es un que va y no te más. Corta que está delante de Dios mes el tiempo aparecer para dar una cuenta y razón de Kiko el ajase cultura y talento nan que Dios ha dado. Amigo nan, jamás todopoderoso lo olvidar vos nan. Dios bendición. Essa é a senhora Micheline Heiliger, é a ex-presidente de FEBECO, Federação de Beisebol do Sul, junto com sua comissão, essa é a parte do seu pai, seu speech que ela deu na leyenda baluarte. Momento emocionante, momento de ópio, história riba outro. Anto Turena, que é a papia de evento aqui de Mira, ex-grande peloteiro de antes. Anto, nós temos entrevista com algum, mas nós temos entrevista nesse vídeo, mas já bem, nós temos entrevista com algum de leyenda grande aqui para nós compartir com vocês. E nós compreendemos que também se um par de viagens para a para não vir junto, porque não tem necessidade de estar inteiro, só para vir para nós. Mas como eu digo, dia 1 de outubro, que é o dia de pensionado, nós temos algo para a pessoa aqui, a leyenda aqui de beisebol. Essa que não estava do peloteiro de beisebol. Isso é uma bonita ocasião aqui, nosso ministro de deporte, Seifan Heidorn. Ajá, sí, acto de presencia, entonces también hay una palabra, no es grande, no es que también grita, brinca para 30 de esta de ref, para hacer trempán, mañana trempán, para huelga 8 de noche, para hacer mañana 10 horas, para poco un bacacho, va a jugar cast contra Scorpions, cuartir contra de Santa Rosa, ministro Seifan Heidorn también, a pasar de
historia aquí, entonces te iba a palabra para tu leyenda aquí, vamos a escuchar. Un momento sino bonita, la sombra cerca nos tour, aunque bajo un gabala, bajo no un gabala, esta 13 recuerdo nan bonita. Esta 13, uné, como te mira cara nan awe, como te mira, ta luci riba terreno, anto awe, como te mira cara nan yaki nan bet, anto nan ta 13 memoria nan, así nan bonita de mojo. Pero en verdad, Osan Tabatata, pionero na, con mundo, con nuestro mestre Lubidad de Fundo Agma Ricas, con a puta pelota na corsol, no nivel dado momento opi alto. Caminda por llena estación na, yen yen, pasina mira partido na, con Bosnan Tabata brinda na nos. Pero lamentablemente, en el país que nos consta, está obviado, lo que nos construí y vacina alto, nos duna otro vista na che, nos te concentra obviar en la parte financiera, nos te concentra obviar en la parte de conjas y que consta un parte más de negocio que te genera más y nos mes te hace daño en lo que nos construí. Y ahora, cultura loca que vos haces, cultura no para bonita que vos haces, cultura pelota bon que vos haces, lamentablemente, no es nivel, no tan nivel que vos haces a ejercer el deporte aquí. Por sombra, no está guac, otra cosa en vez de guac, que te deporte es importante, que te pelotero es importante. Entonces, a mí te construí. De mi función, naturalmente, para béisbol, sigue práctica, para no seguir competir, pero llega el momento que nos sigue para manejo, llega el momento que nos mueste para ver, de basic manera, en la pisa, caminando por snang a pone, y fundecia que nos mueste para ver, y no para nos construir. Pero no somos ese tiempo pena, no somos ese tiempo dolor que se nos sucede, de nos parte, nos está orgulloso. No estoy obvio, pero obvio orgulloso de Bosnán y no se espera que el detalle chiquito aquí, que pide iniciativa de la persona que lo organizé, lo está un crente de lo que nos fortuna Bosnán back para tu recosna grande como Bosnán así para pelota de Corsol. Danke de parte del gabinete Pisas 2 y te pido disculpa también para el primer ministro que no porta presente ahora. Pero danke na Bosnán, danke para ta efundeshi ku apone ku baseball tava ta disu aena di gloria de aena 70 y 80 caminda tava ta tiga sina tanto desarrollo positivo ku de media, de prensa, hasta de música ku asaka cancionan relacionada que tempo ei. Pero si no ta pa Bosnán, nada che saki na lo noso so de. Anto di mi parte, un via más di mi gobierno, danke e non si spera che il granito aki lo porriena tutte le cose tan grandi come si fa per noi. Danke. Questo è il discorso del ministro di deporte Citrei Seifan Heidorn. Danke ministro per la presenza, tutte le pelotere e tutte le leyende hanno apprezzato come una cara e potevano essere presente nel agasajo bonito aki. Shonang, mi te non mi si queda na baseball, ma tengo a siedere in tutti i deporti, baseball, softball, football, volley, karate, che man. Non è nanta, van buscanang, anto laganang, bin dilanti, per ome nan già vendia mira, ta kente su nan kabute fundeshi, pa con nostra gelevo o aki, con nostri pelotero nan den grandes ligas, di unda e costan a sali, non solamente in baseball, per den otro deporte nan tambe, aki na kosho, che mai non si spera che un'altra federazione o un altro gruppo non tambe lo comincia con il Sakinan. E c'è un papà di baseball, un pelotero locale che potrebbe fondarsi ora che non c'è alcun pelotero che non sta gostando in grandi ligas su di assintati in televisione.
Si estás en grandes ligas, que escote tiempo en el hopi de pelotero en aquel lado, gana hopi 100 mientras que eres en grandes ligas, te con algo abajo pensión. Me voy a mencionar, no, pero voy a me esposar, ofre de que me estoy papiando, diferente de nan, lo que está en grandes ligas. A ver, si no conocen en grandes ligas, ahora que está haciendo el furor, donde nace gusta Jurison Profar, con su equipo de Colorado Rockies, nos tiene Jurison Profar de juega 20, 21, 22, nos tiene también Mr. Jonathan Scope de Santa María, de un juego de 20 de medias, que está en KG74. Kenny Jansen, Mr. 400, también de un juego de 20 de medias allá en América. Vamos a ver. Spot, an early scoring chance for the Rockies. Into left field for a base hit. It was close enough to Young that Charlie had to wait a moment. Blackman gets to third. Two left-handed batters, two opposite field hits. Parker in dead center field. A single, a double, and a walk to load the bases. Randall Gritchick is the batter. Line towards left coming on Grossman. He'll make the catch. Tagging is Profar. He will score on the sacrifice fly. It's 11-2 in favor of the Rangers. Jurickson Profar is in the batter's box. And first pitch swinging and singling to left field. Jurickson Profar took all the drama out of keeping his on-base streak going, making 29 games in a row. He is good at that. He's good at jumping that first pitch. He is not afraid to look for that fastball. If he gets it, he'll take a poke at it. Well, this one lined down to first and turns into a double play. Lowe made the great snare. And Profar just dead to rights with his leadoff first. 92 mile an hour fastball, but Nathaniel Lowe in the right spot and really nothing that Jurickson Profar could do. Pitch inning. And for the Marlins, making his 10th start of the season is Edward Cabrera, coming off a win against the Nationals. This ball is well hit to right off the bat of Profar, and it gets over the head of De La Cruz. And that's now 30 straight that Profar's reached in. A one-out double. So the Rockies with a great opportunity here. One out, Profar at second. Here's Chris Bryant. And Bryant drives this ball to deep left field. On the move is Birdie. Off the wall, it gets way away from him. Profar has scored. Bryant will stop at second. Back-to-back doubles, and the Rockies lead it 1-0. They've already doubled their hit total. Numbers. Well, it's going to change at some point. See if Jurickson Profar can come through. Marlins trying to keep it at a one-run deficit. Profar's been one of their hotter hitters. And this ball driven high and deep right field. It is off the middle of the wall. Doyle has scored. Here comes Tobar. He'll score. Two-run double Jurickson Profar. And the Rockies have a 5-2 lead. How clutch was... Three and a walk tonight. He's been very hot the last few weeks. And this ball lined towards center field. And tracking it down is Brett Doyle. Two gone in the ninth. Last chance for the Marlins is Garrett Cooper. He's got it. Ball game over with the tag. The very fine 5-3 win. One up and one down here in the fourth inning. That's a fair ball down the right field line. Scope is two for two. A couple of singles for Jonathan Scope. Miguel lined out first time up. 3-1 to Miguel Cabrera, who grounds one to deep short. C.J. Abrams, a backhand to Vargas. And the throw across. That is beautifully done. C.J. Abrams knew if he got it to second in time, they'd probably have a 6-4-3. And he, Vargas, and Smith do a great job getting the Nats out of the fourth. Sox 4 and San Diego 2. Well, the closer is on as we take it to the bottom of the ninth inning in San Diego. Kenley Jansen, who last pitched on the 13th of this month against St. Louis. Kenley trying to come all the way back from 3-0, and here comes. And he will walk him. We're down to first, the second walk allowed here by Jansen. Oh, two base on balls here in the ninth. He's got to dig down deep here. Brandon Dixon has fouled out to first, been hit by a pitch and flied out to center. Andres threatening here with runners at first and second. There's a swing and a pop up. Here comes Raffy, and Raffy will make the catch and end the ball game. Red Sox win it by a final score of 4-2.
They win the first two games. They have won the series. They go for the sweep tomorrow afternoon in San Diego. Yeah. Ito na isa ng pelotero ng profesional ayako Colorado Rockies. Yung isang profile, may skoto namin sa John Lee Santa Maria, Jonathan Scopes ko ekipo di Detroit Tigers, itamin namin sa 400, KG74, kuta Kenley Jansen. Yung nasa kontinua, nasa baan ko futbolista ng Utica Show, may mga nalang seleksyon ni futbol la familia, kuta hunga ay na hulanda pa FCM, Martin Zivkovic, and ko Jeremy Antonis. Na hunga kontra di ekipo kampiyong ni Hulanda, Feyenoord di Rotterdam na kampiyong, Feyenoord kontra di FC Emmen. Mawag lang di aksyon. Cuando aparece Paixao, el apoyo es con Gertruida, recibe Simansky, le va a pegar el polaco, el disparo y atrás el arquero. Van der Hart se lanza y con la mano derecha termina evitando lo que pudo ser el primero del partido, cerca el Feyenoord, gran disparo de Simansky. Sí, es accidental, pero también son fouls, es decir, no lo quiso hacer, no. Ah, ya viene Vendrop, el número 2, atención que va a filtrar la pelota, no hay posición adelantada, se viene el primero, el disparo, gol. ¡Gol! Un gol que puede ser importantísimo para el Emmen. Puede significar la salvación y por eso van y lo festejan. Y hay que destacar, Mario, la salida de Vendrop, como termina filtrando la pelota y Zivkovic define ante la salida de Justin Willow para marcar el primero del partido. Y ahí está esa situación, esa relajación quizá que mencionabas previo al arranque del partido. No hay posición adelantada, el movimiento y el servicio son perfectos, también la definición. Y ante las facilidades defensivas que está otorgando el Feyenoord de Leven, en la primera que se le presenta en el partido, ya lo está ganando 1-0. Dos, y le terminaron robando la pelota a Jiménez, que ya tiene Idrissi en el disparo. ¡Gol! Aparece Idrissi en el disparo de pierna derecha. La cuelga del ángulo, deja sin oportunidad al arquero Van der Hart. Y así el Feyenoord está viniendo de atrás y está empatando el partido. Idrissi de pierna derecha la puso en el segundo poste. Hay un manotazo de Van der Hart, no lo suficientemente fuerte para alejar la pelota. Lista de la Liga de Campeones de Europa, buen partido en la Serie A. Remate de cabeza y adentro. ¡Gol! Apareció Danilo dentro del área y de cabeza marca el segundo y el Feyenoord ya lo está ganando en su visita al Emmen, de recién ingreso en el partido, y el brasileño Danilo de cabeza marca el segundo para el Feyenoord. También por ESPN en Star Plus. Allá viene Danilo en el disparo. ¡Gol! Danilo entró para marcar doblete y el Feyenoord ya lo gana 3-1. Gran movimiento del brasileño de primera, termina definiendo y marca el 3-1 en el encuentro. Par de goles de Danilo y así lo está ganando el Feyenoord. Mario Carrillo, te escuchamos. El pase, este pase fue fundamental. Este toque de Alireza, fue finísimo. Le dijo, tómala, aquí está. Y lo hizo perfecto, Yahamak. Y bueno, el pase a la red de Danilo. Y yo no sé si está Feyenoord campeón de Holanda, Feyenoord de Rotterdam contra el equipo de Emmen Ayano Holanda, ante Emmen de Jeremy Antonis, ante Kuzivkovic, que es una de nuestra selección de fútbol de Kosovo, me consigo como la familia. Anto é derrota aqui para FC Emmen, tinha um hilo assim aqui para Baia Bow, que vai nos vai seguir na roupa de seca, para o que está seleção mesmo. Remco Vicentini, a saca é seleção está clara, anto vai Miami para um training camp, dia 13, anto vai treinar contra de Puerto Rico, anto dia 16, anto vai contra Senkes e Nevis, qualificação para o Waco não se chegar, Gold Cup 2023, que vai ser aí para o que está futebol. E já não, mas nós avisávamos no começamento do programa, agora nós temos outro invitado, invitada, nós temos uma dama agora junto conosco dentro do programa, que nós vamos conversar com ela, uma dama sumamente interessante, seu nome está Irela Panaflac.
Irella, felice noche. Bom benissimo che nos dei un sport for you. Danke, danke per l'invito, Sean. Tur costa ok? Hobby bom. Ok. Sean, e dama aqui ta praticare deporte di triathlon. Correct. Explica cortico, kiko enkele ta triathlon. Wat het ene nome tri, significa tres, pero den cortico, kiko ta triathlon enkele? Triathlon ta un ramo di deporte, kuta concentraron do di tres disciplina. Qual è l'andamento, corrimento bicycle e core, core na pia. In sequenza, come acabo di menzionare, l'anda, core bicycle, core na pia, botin differenti categorie di triathlon, botin Ironman, botin Olympic distance, botin sprint distance, anto eta baja na e quantità di chilometri che botin cohasi, in cada ramo di deporte. Ok. Ah, posso, posso dire che mira, uno è da core, no, uno è da landa, uno è da core basso, uno è da core na pia. Sì, quindi può fare il deporte qui, posso, però anche in lo che noi chiamiamo in inglese relay teams. Un gente da fare cada un ramo di okay. Deporte. Ok. Nel caso qui, a posso fare tutto questo? A me so fare tutto questo. Ok. Sì. Quanto landa, quanto basso, quanto pia? Mi sta partecipando di Olympic distance, quindi si identifica che lo metti in Colanda 1.5 km, poi scorre 40 km bicycle, e finalmente capi che 10 km corre una pia. Come ti treni per qualcosa in qui? Mi tengo un anno di treno, ho cominciato a gennaio, febbraio 2022. Ma come sa con cada un deporte a posso curpa mi messo per hobby anche core bicycle, dus bicycle da mi deporte come da pratica per hobby anche cava, però mi noto tenho new experience di landa ni core na pia, dus ma come sa con l'andamento durante agua come sa scu e maniera mas corretto pa landa pa ami e sita bar scroll ando espaço necessita exigir menos energia de quando vou lá mais largo usando e estilo e ando corre também da um quilômetro a da time des ela começa com corre um par de meter teu caminho me por ando tiki tiki ela sigue cresce até a hora que me pô corre 10 quilômetros. Ok, ando esse é o último lugar e weekend aqui dia 27 na onda nos possibu. In realtà, il weekend qui, dia 27, ando e via che è tutto lugar na West Point. Noi stiamo salendo con l'andamento, stiamo cominciando a metà, stiamo programmando per cominciare a metà di 7 di mezza. Noi stiamo andando tra Playa Piscado, è una playa che sta vicino di Gesù, dobbiamo dubitare il suo nome. Dopo, noi stiamo salendo con il bicycle, ora bicycle. Noi siamo saliti di Misa di West Point, arriva e parcheggio Plaza in Anang, corre by Santa Cruz. Noi Olympic distance, ta llega tena entrata di Shelter Rock, tesso Flip and Santa Cruz. Allora noi stiamo being back, arriva mesmo camminda via di Barber e camminda di Cristoforo Wakawa, eccetera. Anto ora con noi poi bicycle back in Anang, después di 40 km noi stiamo corre in pia di Misa da West Point, corre by Guatemala. Quindi, come 10 km, non si arriva a Guatemala, ma c'è una distanza con una marca. Quindi, sì, noi abbiamo ronci rondo di gebied di Duitse Centrum West Point, volle by Guatemala back, quindi c'è due rond, poi arriva a 10 km. Okay. Irella, tabai. Competir ou ir ela também participar? Para mim é uma participação. Vou nome leitor que me tem uma desabilidade. Ok, o Andorato. Aham. Andorato. Xonan, não está zoomar nossa invita ir ela. Ir ela está uma dama, que pensa que acaba de ir, não é um pouco mais fácil, mas é uma dama. Bota me ir ele bombom, mas é tem uma desabilidade. Ante coisa grande que nós temos aqui, que a dama aqui, com sua desabilidade, também participar de um triatlon, e mestre landa, e mestre corre bicycle, e mestre corre na pia. A mim pode ser nenhum, então me está bom. E ela conta-nos de boa desabilidade,
como gente muy como ti. Ok. Mi desabilidad está comida vivando ya para 6 años en cava. Si mi tripa grande y te quitaron, entonces me perdí esa aquí de una maleza crónica que llama Crohn's disease, que está afectando el sistema digestivo, para comenzar a formar el coro-coro de los anas. Sé que a mí la afecta mi tripa grande y mi anas. Entonces, estaba haciendo fuerte, con la única cosa que por así estaba quita la tripa, entonces ahora quita la tripa. Más allá alivio instantáneo de golpe de mi quejo na cual está on staking na tripa cada rato dolor na mi anas desconfort más grande está como estaba está allá abrimiento barriga diarrea me salvaba ese un 10 de 5B ando de una temporada que me les está flare que desco está más activo esa que está subir a un 5 20B para día como me salvaba toilet. Pero en el momento que me perdí mi tripa, la mayoría de esa que me disparé. Pero todo el cuerpo tiene que funcionar otro. Entonces, ya como es muy, nada de nabo, pero sé que es un hombre también, lo que se llama un estoma, entonces está una salida artificial en la barriga, entonces nada placa un saco para fango y sushi. Entonces, como es muy, yo te imaginaba que ya acaba de estar consciente de mi cuerpo, entonces es un jefe que tiene que hacer lo que tengo acostumbrado con él. Então, yeah, como eu tinha acostumado com o corpo de trás de outra maneira, então eu decidi de ir com a minha loucura de participar num triatlon. E lá, spray-me, foi um momento com uma tendência com um colega que também tinha um triatlon. De compra sobre, durante a minha maleza, qual estava a roupa pisar, a minha passa de roupa e coisa. Roupa e coisa pisar. Então, quando eu estava passando em tudo, quando eu queda em mesmo gente. Pois, pero mari paraku segundo mita vez a treino de triatlon, pois bota comecei a treinar e deporte nan apart, pero a qualquer momento bota comecei a treinar as un geril. Então esse ita basta pisar, pois un triatlon full, bota queda 5, 6, 7 horas beza ku e deporte. Então eta hobby pisar e bota curva, pero mi motivação para fazer o triatlon é para seguir cada vez tá, com tudo que eu não faço, como uma passa dentro da vida, não tem nem superar. É duro com um triatlon. Tá. Então, o triatlon é algo bem mental. Como você põe a sua mente, você vai querer fazer alguma coisa. Então, entre outros, um triatlon. Tá. Ok. Que mensagem você manda para a mim, gente homem, gente mulher, que... Lange nos visto nos usa palavra normal. Vou pensar gosta usa palavra normal. Sí. Normal, a botão de habilidade a mim não tem. Que mensagem com o que pode fazer assim aqui, porque manda para outro gente não comportar não está assim nada. Mas Alexander, também filosofia de vida que nada não passa por nada. Então, minha maleza a bim para motivo, então ela bim para sim a mim que para o de solo vou pico para passar. Pero que o que passa eu tenho que seguir vai adiante. Então, o que é mensaje com o que 13 adiante, fazendo o triatlon, eu também compartilho a história também com o povo de Corsau, tá, mas o que eu vira o caminho, mas eu confio, vou sinta um rato, então, lamentar, mas depois é um caminho que eu disse, não, vamos para baixo. Lanta, vamos fazer algo que é experiência aqui. Então, para a minha experiência aqui, tá uma maneira para conectar com a minha curva, de uma maneira mais positiva que eu estava nos últimos dias ainda aqui. Então, me tá reparado também, agora me conta que eu estou pensando com tal coisa, e não estou orando, inspirado, porque nós todos passamos dentro das coisas, nós todos sofremos de algo, seja que algo físico, ou algo mental, mas sempre tem motivo para seguir vai adiante. Então, esse é o meu motivo para me seguir vai adiante, para me mostrar a mim mesmo, está pensando em me participar. Não é importante na qual lugar me chega último mês eu me estava muito contente passou 6 anos passar único coisa que me está por aí está com dormir em cama passou me nota tem energia e curva não está passando nada então agora que me está puxa e curva no limite que me saco e tapar então esse está dando uma satisfação Irela, danke para boa palavra na motivador me quero para tu rende danke para compartilhar boa história conosco então me quero história na cine que tá vale a pena para o público que tá vendo nossa mesa. Nós desejamos toda classe de êxito. Obrigado. Então, nós tomamos contato para o Conga Bay, com a Irela Deng e Triathlon, já no meu. Seguro. All the best. Obrigado. Sí.
Shonan, vou me estar com seu smile para sua cara. E ele lá para o flag, já o domingo, o área de West Point, Banda Bauer, vai participar. Já sabra, perdão. Já sabra, na área de Banda Bauer, West Point, vai participar de triatlon. Nota uega, Shonan, que é mestre lá, é mestre agora, vai, é mestre agora na pia. A mim não pode ser nenhum nem ninguém, então eu tenho sua disabilidade que ela compartilha com nós também. Tua classe de êxito para Irela e com Irela também nossa cera, nossa seção local para o que está Sport for You. Permitam-me comigo breve começar a pegar esse sponsor lá, o nosso back. Deporte está a seguir para arriba a nível internacional, não vai nunca ainda. E se não, vamos para a mira. Devon Haney, um cabelo com a rama, o Ryan a derrotar o Lomachenko para a decisão unânime. A decisão unânime significa que o Haney a ganhar o Lomachenko 2 rounds. Antes aí sim, não estava de caso, que vai ser a perda para a split decision. Já, e por aqui, dá mais conforme, não há reclamar, pero não vai ser um reclamo oficial para o que está a pelea aqui. Então, eu disse também, agora eu tenho um campeão, eu tenho Dale, eu tenho Tumbe, eu tenho Knockout, para estar seguro que a pelea está bem reobana. Pero, esse é o 13, outro pelea de Opi Centro, entre os dois aqui. Verwachte. E, Jonan, tam, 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 que partindo o golpe aqui, moqueta aqui, formal, não há faco, outro formalmente, não chega na final de outro deporte para o Sport for You, como amigo e servidor Alexandre Macaé, abriu a chamada à noite. Estava de um prazer, no nome de inteiro cru que está atrás, a mim também é assim bonita de Mocas, então, pelo inteiro cru que está atrás, no nome de inteiro cru, nos agradecemos imensamente, e nos invitamos para Jabiana, para todo mundo com o nosso setor, aqui na Canal 4, para o Canal Deportivo de Cossau, para outro programa interessante, Sport for You, Deporte para o Jabiana, está loucura total, happy hour, como amigo e servidor Alexandre Macaé. Xonando, que é bom, para sobrar de Simão, cuida a curva, Jabiana, sou do Bebeque Setor, salud, salud!